Antara gejala sosial, saya melihat gejala sosial dibawa oleh Bangladesh ini terlalu keras, yang tidak menghormati penduduk tempatan, kurang hormati, walaupun mereka beragama Islam sama kita, tapi adat dan budaya mereka jauh berbeza dengan Indonesia, menghormati penduduk tempatan dan mendengar cakap. Sorry girl, I gotta go. Yeah, you know this ain't the old me. Try to keep it on the low. Halo guys, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke guys, kali ini saya mau reaksi satu buah video, menyesal ditinggal TKI 2025, gini Bangladesh semakin meraja di Malaysia, warga Malaysia rindu TKI Indonesia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Jangan lupa ya dikunjungi juga Elite Indonesia Group. Semakin tahun, warga Malaysia mulai merasakan dampak akibat pengaruh warga asing yang masuk ke Malaysia, terutama yang berasal dari Bangladesh. Hal ini dikarenakan perbedaan budaya yang signifikan. Namun ada yang lebih daripada itu, tetapi sangat tabu untuk mereka ungkapkan, yaitu perbedaan ciri fisik yang membuat pemandangan di Malaysia begitu dirasa aneh. Lantas saja, banyak warga Malaysia yang tidak tahan dan mulai speak up untuk memohon kepada pemerintah agar mendatangkan kembali pekerja dari Indonesia. Hal ini dikarenakan rakyat Malaysia merasa sudah cukup tersiksa akibat dari pemerintah Indonesia yang mengurangi kedatangan tenaga kerja ke negaranya. Baru-baru ni Prabowo telah mengunjungi Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim dalam masa satu hari. Mungkin ada hal penting untuk dibincangkan oleh kedua belah pihak. Mungkin datang ada masalah antara hubungan diplomatik, itu kita tak tahulah, sebab itu antara pemimpin dengan pemimpin. Tapi sebagai rakyat Malaysia, kita menyokong usaha-usaha yang dilakukan oleh Prabowo dan Anwar Ibrahim untuk merapatkan hubungan antara dua pihak, antara Indonesia dan Malaysia. Indonesia adalah satu negara yang besar. Mungkin kita boleh bergantung kenikmatan perniagaan dengan Indonesia. Siapa tahu ke depan kita tak tahu. Cuma sebagai rakyat, saya nak bagi tahulah, bahawa ini kerajaan ada berura-ura untuk menambah pekerja-pekerja daripada Bangladesh. Ya? Melalui bastinet ke apakah itu kita tak tahulah. Mendapat desakan daripada kerajaan Bangladesh supaya menerima pekerja rakyat mereka yang bekerja untuk bekerja di Malaysia. Terbagi sebagai rakyat, saya ingin meluahkan perasaan, pendapat. Cukup-cukuplah Bangladesh yang ada di negara kita. Mereka telah bekerja dengan baik. Seandainya kerajaan ingin menambah pekerja, ambil saja daripada negara jiran kita, Indonesia, itu lebih baik. Daripada dalam masa yang sama kita dapat menolong ekonomi mereka. Ekonomi penduduk, bukan ekonomi negara, tidak, ekonomi penduduk mereka. Untuk memperbaiki kehidupan yang baik, yang bagus. Antara gejala sosial, saya melihat gejala sosial dibawa oleh Bangladesh ini terlalu keras, yang tidak menghormati penduduk tempatan, kurang hormati, walaupun mereka beragama Islam sama kita, tapi adat dan budaya mereka jauh berbeza dengan Indonesia, menghormati penduduk tempatan dan mendengar cakap. Baru merasakan itu ya. Beza dia. Jadi kita mintalah pada Prabowo dan Anwar Ibrahim berbincang dengan lebih lanjut. Kalau TKI kan lebih sopan kerajaan gitu. telah menghentikan pengambilan pekerja daripada Indonesia. Tapi bagi saya, pekerja Indonesia lebih bagus daripada Bangladesh. Kan? Cuma kalau dikatakan nanti ada yang lari pekerja, dia orang pun banyak yang lari. Yang Bangladesh pun lari daripada memajikan asal. Kan? Cuma kalau diberi pilihan, saya lebih memihak kepada pekerja Indonesia. Itu lebih bagus. Kan? Itu lebih kesefahaman. Sebab apa? Mereka memahami atau cara
budaya, lemah lembut. Ya, sama dah dengan kita di Malaysia. Sebab apa? Kebanyakan kita ini, nenek moyang kita berasal daripada sana. Jadi lebih memahami, lebih rapat. Jadi pada Perdana Menteri kita Anwar Ibrahim dan Prabowo bincangkanlah kembali. Kan? Tak perlulah kita nambah daripada jauh, daripada Bangladesh, daripada Pakistan tu dah tak perlu, dah cukup daripada Indonesia. Sebab Indonesia punya penduduk yang cukup ramai. Dan kalau terjadi apa-apa kita senang cari. Itu pucuk pangkal dia. Kan? Mungkin ada sesetengah daripada warga Indonesia memprovokasi, mengatakan Malaysia sedemikian, tapi tak jadi Kudis pun. Tak jadi Kudis. Akhirnya mereka malu sendiri. Son of a bitch. Saya pergi ke Jakarta. Di Jakarta, bila saya berada di Jakarta, saya tahu itu adalah ibu negara Indonesia. Bila saya berada di Kuala Lumpur sekarang ini, saya dah tidak tahu identiti Malaysia. Hilang. Kita orang Bangladesh pun sudah menyumbang sama ekonomi Malaysia. Saya wajah-wajahnya emang ini Sungai Buloh bagi sama Bangladesh. Wajah-wajahnya memang bukan wajah orang Melayu. Kalau itu Rohingya, dia mau angkat selayang, itu dia punya pasal. Tapi Sungai Buloh Melayu jangan Malaysia kacau. Tapi wajahnya wajah Bangladesh. Para puas hati boleh call sama saya. 20 tahun akan datang, kita tengok tanah-tanah kepunyaan orang Melayu dan kaum orang pribumi Bangladesh saja berani jualan kayak gitu. Bandar-bandar walaupun melebar bukan kepunyaan harta milik orang-orang Melayu. Malah di desa-desa juga bila dibangun bangunan-bangunan rumah kedai juga bukan milik orang Melayu. Orang Melayu makin tersempit. Bila saya bercakap begini, saya dituduh resis. Bangsa kita merempat di bumi sendiri. Duduklah bangsa kita di rumah PPRT. Tunggulah. Wajahnya benar-benar wajah Bangladesh semua. Bangunan mencakar Udah langit tidak sudah seperti naik di negara kita. Malaysia lagi. Tetapi orang Melayu masih duduk dalam berbahaya. Di desa, di kampung. Gimana orang tempatan nggak marah? Jangan kita nak berpura-pura. Prince Arakan, seorang anak kepada pasangan Rohingya yang lahir di Malaysia, terus menjadi bualan ramai. Sebelum ini dia pernah dikecam kerana gaya hidup dan aktiviti yang dianggap keterlaluan seperti menjadi model di televisyen tempatan. Seolah-olah dia adalah warga negara Malaysia. Tindakan ini menimbulkan kemarahan ramai kerana ia dilihat sebagai satu langkah mendominasi ruang yang sepatutnya milik rakyat tempatan. Kini Prince melancarkan jenama baju Melayu bernama Arakan yang diambil daripada nama negeri asal keluarganya di Myanmar. Langkah ini bukan sahaja mencetuskan persoalan tentang identiti, tetapi juga menimbulkan kebimbangan bahawa generasi pendatang ini semakin mendapat tempat hingga mungkin diberi kerakyatan kelak. Apakah ini hanya permulaan kepada penguasaan lebih besar dalam pasaran tempatan? Banyak pihak berpendapat bahawa situasi ini adalah satu bentuk provokasi terhadap identiti Malaysia. Namun produk seperti ini jelas tidak mencerminkan budaya tempatan tetapi dipasarkan kepada rakyat Malaysia. Adakah ini adil untuk kita? Kita semua bersetuju bahawa mereka berhak mencari rezeki, namun tindakan seperti ini mengaburkan sempadan antara toleransi dan kelemahan. Malaysia tidak boleh menjadi tanah eksperimen di mana identiti dan budaya kita dipertaruhkan. Apakah selepas ini lebih banyak ruang milik tempatan akan dirampas? Soalnya di mana ketegasan pihak berwajib? Jangan sampai kita hanya mampu melihat tetapi akhirnya menjadi orang asing di tanah sendiri. Apa nak jadi dengan Malaysiaku? Satu persoalan yang semakin sukar dijawab. Kisah warga asing berkahwin dengan rakyat tempatan bagi mendapatkan manfaat tinggal di negara ini bukan perkara baru. Malah semakin menjadi jadi banyak aduan mengenai taktik digunakan lelaki warga asing mengahwini wanita tempatan bagi mendapat peluang menjalankan perniagaan dan membuat pinjaman kewangan. Terdapat kes lelaki Bangladesh berkahwin dengan wanita tempatan untuk berniaga di Pasar Seri Muda Shah Alam. Apabila perniagaan maju, lelaki berkenaan meninggalkan wanita terbabit termasuk anak hasil kahwinan mereka. Jika ada warga asing yang berkahwin dengan penduduk tempatan untuk membuka perniagaan, Jabatan Imigresen perlu mengambil langkah sewajarnya termasuk memperketat syarat
hak untuk menyambung visa. Lelaki warga asing terutama Pakistan sanggup membutakan mata memilih wanita tempatan sebagai pasangan hidup, termasuk yang berusia, semata-mata mahu tinggal di negara ini dan membuka perniagaan. Video yang dikongsikan ini adalah salah satu di antara warga asing Pakistan yang mengejar keuntungan dengan niat berkahwin dengan rakyat tempatan, terutamanya janda kaya. Tak kira ini adalah konten ataupun realiti, sememangnya niat mereka ini adalah satu kebenaran yang sudah lama diketahui oleh rakyat kita. Video yang dikongsi melalui akaun TikTok Mian Ahmed 00 turut menampakkan warga asing ini mempunyai kenderaan, dan video-video lain pada akaun TikToknya juga turut dikesan sudah mempunyai satu perniagaan. Melayu mau ah? Mau Melayu boleh ah? Kenapa mau Melayu? Melayu mau buka bisnes apa? Kedai apa? Kedai runcit ah? Mau kedai runcit ah? Wow, hebat lah boy. Dah kaya lah, mau cari janda Indonesia tak mau Melayu ah? Mau buka kedai runcit ah? Mau Melayu kaya, aja. Nak kaya cepat kaya ke? Indonesia nggak mau. Tak apalah, oke. Terima kasih ya, nanti. Oke guys, demikian satu buah video dari Elite Indonesia Group. Satu kenyataan pahit yang harus diterima oleh warga tempatan Malaysia. Satu hal yang tidak bisa dipungkiri di mana permasalahan warga asing di Malaysia, terutama dari Bangladesh ini, sudah membuat satu keresahan, sudah membuat satu kekhawatiran bagi warga tempatan Malaysia. Tentunya hal ini sangat beralasan sekali dengan banyaknya warga Bangladesh terutama, apalagi dengan perbedaan culture budaya yang sangat mencolok sekali. Hal ini tentunya sangat dirasakan sekali oleh warga tempatan Malaysia. Sering mereka merasa mereka seperti bukan di negaranya sendiri karena saking banyaknya warga Bangladesh. Karena wajah-wajah dari Bangladesh selalu ada di mana-mana. Dengan melihat video tadi, kita bisa tahu bahwasanya bagaimana kekhawatiran dari warga tempatan Malaysia dengan keberadaan saking banyaknya warga-warga Bangladesh yang bekerja di Malaysia. Warga tempatan Malaysia justru mau mengakui bahwasanya lebih baik TKI dari Indonesia daripada dari Bangladesh. Inilah yang disampaikan oleh warga tempatan Malaysia. Tentunya sangat beralasan sekali apa yang dikatakan oleh warga tempatan Malaysia. TKI Indonesia mempunyai culture budaya yang sama, orangnya lebih sopan-sopan, lebih lembut, dan bisa menempatkan di mana para TKI ini berada. Walaupun terkadang ada kasus-kasus yang mungkin bagi orang Indonesia ini sesuatu yang tidak diinginkan, tapi pada prinsipnya TKI Indonesia lah yang terbaik daripada tenaga-tenaga kerja seperti Bangladesh ataupun yang lainnya. Oke guys, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.